ฉันรักคุณ Okay, so ฉันรักคุณ Wait, wait. ผมรักคุณ ผมรักคุณ in Thai right ผมรักคุณ เปิ้นฮักตัว I just read it right yeah เปิ้ลฮักทัว เปิ้นฮักตัว ไดคอยฮักเจ้า คอยหักเจ้า เอาเลย คอยฮักเจ้า คอยหักยาว คอยหักยาว Yeah, that's what didn't I say that? Okay. คอยหักเจ้า โอ้ยขอบคุณมากเลย 我爱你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  Your language My language first. Te quiero. Te quiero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  Okay. I just read it right yeah oh je t'aime Je t'aime Je t'aime je t'aime I love you. I love you I love you Can I borrow the bear so I have something Yeah sure okay cute enough Yeah okay Enough. Okay. ready Lan alright so in Vietnamese we say I love you anh yêu em Em yêu em Anh yêu em. Em yêu anh saya sayang awak Saya sayang awak Saya sayang awak. Saya sayang awak. And the last one is Malay, right? Saya sayang awak. Did I say it right? Yeah Okay. Saya sayang awak Right Mahal kita Mahal kita It would be Tagalog, which is Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Jag älskar dig. Jag älskar dig.พูดได้เหรอ Jag älskar dig Jag älskar dig. Jag älskar dig ใช่ไหม Sarangheyo Sarangheyo Sarajevo. Sarangheyo No, it'll be more like. Thai I don't need script เอาแบบหันมาได้ไหมรักนะจุ๊บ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 รักนะจุ๊บจุ๊บ Thai, Rak Na Jub Jub.